Пирӗн ҫӗршывра Аннесен кунне 1998 ҫултанпа чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Чи кирли амӑшсен кунне хӑҫан ирттерни мар, мӗнпур ҫӗршывра тенӗ пек ҫак кун патшалӑх шайӗнче пулни, аннесене хисеплени малта тӑрать. Чӑваш Енре те кашни хулапа районта чи ҫывӑх та ҫепӗҫ ҫынна, аннесене халалласа уяв каҫӗсем иртрӗҫ. Шупашкарти 172-мӗш ача садӗнче, тӗслӗхрен, хӑйне евӗр тупӑшу хатӗрленӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Ольга Алексеева та хутшӑнчӗ. Тухтӑрсем, банк ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем, журналистсемпе ытти професси ҫыннисем – вӗсем пурте аннесем. Аннесен уявӗ чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен ӗҫне, ҫепӗҫлӗхне, юратӑвне хакланине ҫирӗплетет. Унӑн пӗлтерӗшӗ те калама ҫук пысӑк. Пирӗн садикра час-часах питӗ илӗртӳллӗ, хӗвеллӗ, хавас мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫав уявсенче ачасем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ те пирӗн патӗнче паян питӗ хӗвеллӗ, савӑнӑҫлӑ уяв иртет. Ҫак уява мӗнпур аннесен кунӗ ячӗпе йӗркеленӗ. Ҫавна майӑн эпир мӗнпур аннесене савӑнӑҫ, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Ачасене тӗрӗк-тӗкел ӳстерсе вӗсен пултарулӑхӗпе савӑнма сӗнетпӗр. Паллах, аннесен тивӗҫӗ анлӑ. Вӗсен тӗпренчӗкне юратма, ӑна хӳтӗлеме, тӗрев пама, хавхалантарма пултармалла. Ҫав вӑхӑтрах кунсерен сывӑ та тутлӑ ҫимӗҫ хатӗрлемелле. Конкурсӑн пӗр пайӗнче тӳресем шӑпах амӑшӗсем пепкисем валли пӗҫернӗ апата хакларӗҫ. Ҫак мероприятие садикра ирттернӗ амӑшсен кунӗ ячӗпе ирттернӗ праздник питӗ илемлӗ иртрӗ. Мероприятие организованно хатӗрленӗ. Прям ачасем те, эпир те присутствующие кунта питӗ савӑнтӑмӑр. Парнесӗр вара никам та юлмарӗ. Кашниех пӗр-пӗр номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗ, икӗ ача амӑшӗ Оля Алексеева, калӑпӑр, чи ҫепӗҫ анне пулса тӑчӗ. Посмотри, улыбнись, обними разочек. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.